He bondhu, bwthaka de. Bank thang nai se nwng? Iko Agartala thang hai khe nai kisa. Ba, tamo khwnamani mar bwlasa khobor nini bondhu. Mar no ta bondhu, aboni khai Diwali mela phu mela ani khai khela se khela, jandi munda khela. Au, ang bo nono kusu se mankha hinwi khwna bwlasa bondhu, bwswk rok mankha hino. Mankha no ta bondhu, omo iko tabuk Agartala thangnai tongo, mobile kaisa paina gana hinwi. Acha bondhu, nwng to kwbangma mobile rok use khaikha, smartphone rok, bo mobile teha cha hino bo company rok. O, tabuk ba iko iPhone rok mangsi bisi bo use khai tong le. Omo paikha hwnkhe bondhu, nono bwrwi rok haino rwkthar baiyano nwng, bike rok paina se nanglak. O mobile ni kobor se kobor bwrwi rok. Pura o mobile ni camera rok kwrwija, DSLR camera phano paiya. Aswk ma bondhu. O, amtwi dibo hwnkhe le omono ma paisinai bondhu, ang o ontwi rokno kisa naithok tongmani bwrwi rok rwktharnai cha, bike rok paimaya hwnkhe ba. O lab mama rang bai mobile phano kaisa painani hin tongkha ta, photo rok bui mano hwnkhe, superstar rok video camera khai manana. Bondhu, ani khe iko rang short ni bagwi use ma khai ang tongkha ta, pairok ma yang tongkha, iko dam komni rokno twi ma tongkha ta, 5-6000 dam rokni. Da akon bondhu, 5000 swk rang kisa solok kwlangkha de, nwng le lab rok manjak ba, tini bo mela tongphu kisa ang bo thwng rok nai ta, rang rok swrwng kwrwi. Bondhu, rang to tongo kwrwi wngya, hai phano riwi manglak ta bondhu, omo iko mobile painani nono saka bwlasa ang. Mobile se paina gana khu, ba rang khe manano. Tabuk le ri manglak. Iko ang le usi tongkha, gari manglak ulo khai kiphilna phuru thangkha hwnkhe do ang. Ba, borok mwnwi so ba rang puisa khaikha hwnkhe sakchi nangya bwle. Tamo nang? Nini o jaga tamo manthok ba? Oh, sorry, tamo mobile phunuknai sa de. Oko mobile phunuk di, oko muitu se mayang tongkha. Oko mobile, oko nukya de. Tamo Vivo company ni phunuknai na Oppo company rokni? Ehe, oko se muitu mayang tongkha ta, iko tabuk bo company rok bisi choli tong ba. Oh, tabuk bo iko MI rok, Realme rok, tai Samsung rok no bisi choli tong ta. Ehe, oko se, oko nukya da, o ang phone, ang phone himani. Tamo ang phone, ontwi rok kunu tongo. Tamoni kwrwi tongnai se, ang phone se tabuk jotoni sai kaham bwlasa, nini dogano todo tong, omo se thik khe sadi nwng. Nwng kobor da, kunu ang phone company mobile rok tongo, nwng se paina da phai na haino da phai thik khe sadi. Batpari khaina bagwi ani dogan simi da manjak nwng. Ei, nwng tamo ani thani rang kwrwijak tei da ma tong? Naina da bwswk tong? Chehara naisigwi rang kwrwi hai ta ma tongjak de, pocket se naisik de pocket, bwswk sung sung wngjak. Are, nwng se aje baje kok sai tongo hwnkhe, ang phone rok kunu todo tong ba, nono sob sai rohor ba ang phone rok tongo hwnwi. Thik khe sadi nwng bo company ni paina. Pa, kubui da kwrwi? Tamo ang nono kumui da kwlai? Ang o jaga phalna bagwi no dogan riwi tongna bwle. Batpra kok sana bagwi da ang o jaga dogan sajugwi achugwi tong, kam kwrwi da ani tai chawi. O, nwng tamoni bagwi achuk tong ang khe saimano, nwng ani nokni borok da, ang saimano ne, nwng ani dada da kwlai, nwng tamoni bagwi achuk tong ang saimano ne. Do, do, akon paina khe thik sadi tong paina, Oppo company ni da phunuknai na MI rokni da phunuknai sadi. Ehe, ang phone company ni se phunuk di. Hui, tal sokya borok matha kharap. Hai, nwng tamo ano tal sokya hincha, nwng se tal sokya bwla. Tamo sa o borok bai siya swprak jana nai tongkha bwla sa. Kutuli nwng o jani, ani dogani kutuli nwng tabuk no. Tamo aswk keche keche wng tonglaikha sa norok. E bank ni kobor ang phone paina hinwi keche keche wng tongphaio chini dogano. O, tamo nwng ang phone paina phaio? Bini dogano khe se kwrwi na, yang le mobile dogan di phu, ang phone company se siniya, bo se mobile dogan di nai. Nwng je company ni kok samani omo ang phone ya, iPhone se iPhone sikha. Tamo iPhone? Ang khe tamo sacha? I mane ang ya diba? Hwnkhe Kokborok bai ang phone ya diba omo? Ano khe aswk da siya manjak norok. O, tamoni iPhone ba ang phone wng tongnai se, iPhone ba iPhone no ta. Omno kunu Kokborok bai hinwi sao. Hwnkhe nwng tamo iPhone hinwi saya sa? iPhone nwng koita nainani ani dogano? Are bad di de tabuk, saimankha na bwla iPhone hwnwi phunuk di bono phla phla iPhone. Phai di iko yango naina khe. He, nai di. Tamo omo apple khakjak kwrwisa, nini omo rong khakjak se wngkha na. Apple ni tei khakjak beng thangsa sabo kaham khai kaliya na. Are kobor, iPhone company ni logo omo haino apple khakjak kwrwi jat, nwng saida mankha? Oh no! Ihe, ang apple sapa kaham khe kajak ya, amo rok paiya. Acha, Apple company ni phone rok khe toro tongsa. Norok iPhone company ni go ano kaham khe phunuk mani ya hwnkhe Apple company ni phone talangano. Apple company go tong hin rasa phone rok khwnamani. Ei, o borok bo pura yamrok sachi ble. iPhone ba Apple same company ya diba? Nwng sachi maya ta hani mobile paina phaina. Hani, hani, hani. Nono ang phalya mobile mobile. Acha, nwng Apple rok, iPhone company rok paina hinle phaio, ni yago bwswk rang tong ba? Nwng bwswk damjak twi ma tongwi o phone no paina hin sai tong? Bwswk le dam wngna tong, 20,000 rokni bising glak ta, ani yago 25,000 rang tongo, ta wana de rangni bagwi. Wngkha, wngkha, nwng tei paina nangliya. Omo charger ni dam phano wngya iPhone Apple company ni, bujikha nwng? Nwng i dam kuni mobile talang thangsi de, maya o rang bai Apple rok. Apple ni phone bwswk dam nwng saide man? 1,20,000 kaisa phone ni dam, omo dam komsi sao ang. Tei kaisa hwnkhe 1.5 lakh, 1,50,000 paide mano ba nwng? Pa, aswk dam, hwnkhe ba ang gari no paisa tongma bwlasa, tamoni bagwi phone paina sa ang. 1.5 lakh rok si phone pu. Uno twi tongo, nini dogan chuti wi da 1.5 lakh ni mal tongna. O jaga jera kok sai tong. Aha, bono paya khe paya rohori sidi, ang bini chehra se naising maliya. Bo kaisa ani dogano mobile paya bai. Ani dogan bai thangya rohori di, bono thani rohori di. Ang kai tini. Ehe, Apple ni tei onyo company rok kwrwi da hino. Dam kom rok ni teisa. Tamo Apple company ni onyo company rok? O tongo, tongo iko. Phunukgano tabuk ang sai rwano. Oi, bono iko Apple company ni onyo company rok phunukla, Apple ni. Nokorok phunukdi Redmi Note 8 Pro rok, omo ko Apple company ni no bwla, phunukdi bono dam kom ni. Customer rok bai omo hai khe rok kok sa norok. Phunukdi taratari. Hindi ko naidi, omo ko Apple company ni no. O, omo bo Apple company ni no, biko sa jaga Apple hoi khe se kwrwi. O jaga nwng apple chaphuru simi apple nukjaknai. Nwng nini yago tak apple da tong ba? Nwng apple chaphuru o mobile o naising nai de apple nukjaknai. O jaga khe apple khakchangya pura apple nukjaknai. Bujikha? O, amoni dam khe bwswk jak hwnkhe? O phone ni dam hwnkhe 20,000 se jotoi. Amoni dam 1,10,000 kwlaio. Tabuk Diwali ni discount choli tongo. 20,000 kaiwi last omono, last stock talangdi. Lab wngnai nwng. O, hwnkhe kaham kok si bwlasa, hwnkhe rohordi, rohordi, phla, phla. Sajingwi tong phunuk ya ja, phaji lok. Beng, beng, 1,20,000 dam rokni ano thogwi rohorna nai tong. Rohordi, o 20,000 damni no, tei 1 lakh rang banji thangkha bwlasa ani. Buini se thokna nai tong sai borok. Rohordi, phla, phla, packing khaidi. Borok ano se 20,000 damni mobile no 1,000 20,000 khe thokna nai tong sai, tak bahai khe 20,000 khe mankha sa. Hala, hala. O borok ba pura yamrok sok si bwle, bukka bank ni jani phaikha bo. Aswk siyale ang ani jibono phano nukya kho o dogano aswk tongmani aswk din.